¿Y qué creen, banda? Nos encontramos a nuestro amigo Payasito Chinito y Davichín en la Laguna del Carpintero. Les mandamos un saludo y La gracias. garnacha Tampico se llama. Yo amo, se llama la garnacha. A ver, acércate. Para que lo sigan en redes sociales, yo amo La garnacha Tampico. ¿Y a ustedes cómo? Como Payaso Chinito. Es para que nos encuentren en redes sociales y también nos sigan ahí. Díganme porque quiero llegar a mis 10 seguidores. 11, gracias. Córtale, córtale.